Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkan. Aziya onárar muúntu kessú ferecani loiyóre aiccí. Tóile age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade ziín niki Bangladecór mazé hókkani robbani pablik ókkol asó, ehón zibá niki hókumot asé, ibár beggúnor cúkuriya. Te aziya hotá hoiyúm de hás gorí Bangladecór muhájir kemot adde, kemor adde Bangladecór pablik báiyaindór kessú hotábattára loiyóre aziya hotábattára hoiyúm, discuss goijjúm. Tóile añí añár viewer ókkolore yián hoiyúm, foila cúrut agottú añár video gán hás gorí becá-becí goríyore share goríba, share goríyore zeén niki Bangladecór báiyainde, óde pablik báiyainde fúni fare, fúniyore ehsas gorí fare. Aziya 21 tarikor mazé kessú mamla soler. Rohingya koum loiyóre adde Bangladecór pablik ókkol loiyóre. Tóile éçe Bangladecór fulic focacon ó asé de yían dahá giyé. Ar fulic focacone ziín niki APBn fulic asé, iíne ettorfiya hámla goijjé Rohingyar uore. APBn fulic asé de ziín asé, iíne kemor mazé ziín niki muhájir ókkolore ansar boniyóre zetará niki sóoler, ítara ettorfiya goríyore aziyar mamla yían ammá ettorfiya bicí dekkí. APBn fulic, APBn fulicor dhoóñr ókkol ziín asé, iíne direct Rohingyar loi hotá uddá nohór. Hás gorí. Cúkuriya báiyaindór. Tóile Rohingya loiyóre, Bangladecór pablik loiyóre, eéng gorí mukabela kiyólla óiye? Guli maramari. Ziyán lot faiyó ammá gerami maincé, estániyo maincé marer kiyólla? Marer de ki, hon harone? Yiánor ekkán giya táibo. Ar noóile Bangladecór pablik ziín asé doinansolor mazé, iín zodi hóraf óito, añára Rohingya koum honó hálotor mazé Bangladecór muhájir kemor mazé tái nofaittam, ar Bangladecór mazé sára nofaittam. Añára sogór faní félaiyóre Bangladecóttun, Bangladecór ikká roona goijjí. Bangladecór pablike aros goríyore Rohingya koumore tulí loiyé. Bangladecór hókumote uddá uiththó nodil de e thaimot Rohingya koumore tulí loiyé de Bangladecór pablike. Tóile Bangladecór pablike tulí loi baade, bad di baade, kuallan saiyóre lati mari nofare. Maredde surot táibo. Kiyólla? Bangladecór muhájir kemor mazé 25 Ogostor mazé ziín niki manúic giyé, manúic íine zonor baade éçe boóut dhoilla bodhoilla fathi ókkol neillé Bangladecót. Íin hontará toiyar goijjé? Bangladecór pablike toiyar goijjé de. Gúc hái hái. E boro bái, e saá hó bái, e boro bái, e góror mazé bazar nái félla, dóro thiañ 500 lo, 1000 lo. Ek din dui din mani fuaijja goijjé, bondú dái goijjé. Bondú banaiyé, bondú banaiyé íte hoódde, e tottú ki gorá foredde? Manúic kún gorá foredde né? Manúic maçal gorá foredde né? Gor. Hone sáat diyé? Bangladecór pablike. Ó báiyain, Bangladecór pablik báiyain, tuáñra sáat di Rohingya koumore éçe ziín niki hátiyar dóijje, fathi banaiyé, íinor áta zulum gorá báiyo tuáñra. Iya aziya ziíne goijjó Rohingya koumor uore hámla, íine ódode Rohingya koumore zulum goríbolla sáat diyó. Óine noó, onora nizoré nize hók adde nahókore Alla Rosul báfiyóre sinta gorí saó. Tóile yar baade zai, yar baade zaiyóre ehón tuáñrare hámla gorédde hontará? Éçe ekkán video má fúinni, Sóiya ba, Rohingya koume añáráre endilla hámla gorédde. Rohingya koume añáráre maitto edde, dóitto edde, haitto edde, be súnzun tuáñrar farat giyé fana. Tuáñrar geramot zaiyóre hámla goijjé fana. Tuáñra duniyaire dahódde. Duniyaiwala honó ettór bekuf no. Tuáñra ziín niki Bangladecór muhájer kemot aiyóre Rohingya koumoré ottasar goríbolla aiccó, iín beggún tuáñra ziín niki banaiyó fathi, fathi, hátiyar dóriya. RSO buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, Nobi Song guruf buli hoó, Munna guruf buli hoó, Nosrulla guruf buli hoó, tuáñra zedún niki fathi banaiyó, edún beggúne tuáñrare hámla goijjé diya. Rohingya koum ziín niki 25 Ogosot maicce, jinosaid háiyore, íine onoráre hámla nogoré. Sóngori hoilé hóppara diya noforibó. Mogor tuáñra daháite ki goijjó? Rohingya koume añáráre hámla gorér. Tuáñrattú ocánti lagedde. Rohingya koum éçe asé de tolla. Kiyólla ocánti lagedde? Yiáno dahái diyum. Ziín niki tuáñra fathi banaiyó, Rohingya koumoré hótom goríbolla. Íine hoi ekkán plan gorí saiyé, Rohingya koumoré hótom gorí nofaré. Rohingya koumoré fúrai nofaré. Bangladecór kemot mazé saiyó, hótom gorí félaibolla taráre átot loiyóre. Estaníyo maincé hoóidde, ziín niki onorá fathi banaiyó, fathi íinoré átot loi Rohingya koumoré kemot mazé zulum gorí saiyó, baijja baijja mari félai saiyó, fúrai nofaró. Yárbaade ziro foinot mazé hámla goijjó, fúrai di saiyó hoi ekbar kemot. Rohingya koumoré hótom gorí nofaró. Yárbaade last plan, Bangladecór mazé, Bangladecóttun Hawar bilor mazé golai di saiyó. Baade uore Boli Bazaror uottún Nganganai Tera More éçe hámla gora baiyó. Hámla gorí ódode giya goijjó. Rohingya koumoré hótom gorí nofaré. Abbar last plan, Bangladecór pablikó goijjó diya, pablike. Last plan, Mongdu mazé golai diyó, tuáñra banaiyó de fathiye, fathiré. Éntu kessú hát atiyar dhahañti gorí loi, baade cúna candi dhahañti gorí loi. 1000 lak, 1000 lak, 2000 lak foijjonto thiañ maincóttu súlai salai hári loiyóre, businessman ókkolóttu, bebsayi ókkolóttun. Óine? Bangladecót mazé aní loi ainnó. Íin borate sorate hái felaiyó. Tó borate nóobo né? Tuáñra ehón ítarallá hámla goródde iín Rohingya koum beggúnor fiçor uore tuli dór. Añára nasottún noó báiyain. Añára honó hálotor mazé nasottún noó. Añára onoráre kosúri nodí, onoráre tarif gorí. Mogor añára itaráre kosúri di diyé, zetará niki fathi banaiyé, íine Bangladecór estaníyo fuain uddúa kidnap gorí goríyore thiañ foicá adai goijjé. Hon komotat? Zibá niki oboido komota accíl, íbar mazé. Ehón zehón bála, elómdar, amanotdar, hókkani robbani, imandar, endilla zehón hókumot zehón ostáyi mikká aigiyé goi, ziín niki, ziínor fuain sáin dhahañti goijjé, ziínor fuain sáindore kidnap goijjé, zetarár gór dhahañti goijjé, ítarattú ehón bic uiththé. Kiyá bagór kena dhahor raikké dé? Iín hon tará goráiye dé? Iín beggún Rohingya koumor nam diyóre ziín niki hátiyar dóriya banaiyé Bangladecór pablike, oboido hókumote iíne goráiye. Onorá ziín niki ehón Rohingya koumor fiçor uore diyóre, Rohingya koume añáráre hámla gorér, Rohingya koume añáráre marer, añáráre dórer, eén hoór, íin nahók. Íin gollot. Honó hálotor mazé endilla ói nofaré. Rohingya koume fú di di añçedde kemot, añára Fúañti añti hóbor loi. Toi Ruáingga koume honó hálot maze endilla goríbo né? Ziín niki onorá banaiyó, banaiyó de íin loiyóre onorá, onoráre, onorár uore hámela gorédde. Onoráre yar age yó hoó giyé, hár ek thaimot hoó za. Ziín niki oboidó gurup, éçe hátiyar dóriyoré asé, banaiyó, iínoré tuáñra hótom goró. Iínoré dóriyoré estaníyo maincé sáñza do, anoré tuáñrar háte bisar goró. Yá tuáñra iínoré muúntu di, Ruáingga koumoré éskaré kuñsai hañsaiyóre dhahaiti gorá bái, tuáñra borate sórate hái baade, ehón Ruáingga koumor fiçóróre tuáñra hoziyagán, ziyán niki oboidó asé, oboidógán tulí dó. Tuáñra hoó, añára tuáñráre nosái, hoiyó. Ruáingga koum añára nosái. Tuáñra nosaibá kiyólla? Tuáñra zehón zaga diyó, tuáñrattú eddúr foijjónto bordac gorá foribó. Zetodin niki Ruáingga koume hók nofá, ziyán niki jenosaid háiye yíanor mamela zetodin niki honókkan hól noó, etodin foijjónto tuáñrattú bordac gorá foribó. Sobor gorá foribó, insaniyot raká foribó. Toi tuáñra yían insaniyot norakíyoré zodi ehón zodi Ruáingga koumoré marer haçer hoiyóre endilla ekkán ottacár goillé, tuáñra ekkán faribá, pablik báiyainde, tuáñra kemóttu nonoillo bazi ókkol, añárar geramor mazé tuáñra honó kiyé nuaiccó. Tuáñrar éçe bútore bazar asé, duan asé, tuáñra éntu loi loiyóre solo. Tuáñra eçé baáre neilé honókkan ham horos, honókkan bizinis tuáñra nogoijjó. Eén hoó, endilla hoilé honó, endilla hoilé yó solibó. Kiyá? Tuáñra zaga diyó, tuáñra zaga yíanor mazé táho. Endilla hoi faró noní bazi ókkol? Yá tuáñra ze ottisar gín niki gorór, yián to bout hóraf. Musúlmanoré musúlmane eén goré dé noó. Añára Bangladecór pablik báiyaindóre, baade Bangladecór giyói de hókumot íbaré, añára bout dhoilla torika loiyóre sailám noníya. Arkanottú zodi 10,000 Mog zodi éçe góle, honókka muckil nái. Ítarar hotá dusára de tálla. Ítarattú iman nái de tálla. Ítara háram hálal nosíne de tálla. Zodi 10,000 Mog zodi zaiyó, tuáñralla honó muckil nái. Ítarare zamai baba zinnán gorí ador gorí, tarare epses goríba. Ruáingga koum, zodi tuáñrare zodi aite ebbar solam, zaite ebbar solam, aite ebbar baf, zaite ebbar baf, endilla baf dhaki baade zodi maa di félaileyó, baf nokuwala de íba Bangladecór pablik báiyain adde giyói de hókumot íba. Ín bosonot asé, hotár mazé asé. Maa diyóre baf nokuwala de dec yían óiye de añárar Arkanor bazáiya Bangladec. Maa diyóre baf nokuwala de. Maa di félai baade dua baf nokuwala de íba, e dec yían óiye de Bangladec. Añára zani. Añára nozaní de noó. Tó tuáñra gorór eri ek kam goró. Tuáñrattú zehón íin hóraf óiye, tuáñrar ziín niki fathi banaiyó, íinoré kemóttu nelai féli baade, ar asé de Ruáingga gúnoré tuáñra yó fura di félo. Ebbe neilto nodi fura di félo, saf gorí. Saf gorí zodi fura di félo, Ruáingga koum hótom ói zaibói. Añára sóke dekíyum, Bangladecór pablike fura diyóre, e Ruáingga musolman edún 10-12 lak, 15 lak hótom gorí félaiye. Yían añára monoré buzái faijjúm. Yían goró, yían goillé asán, asán torika. Cún cún duniyairé dahái. Añáráre Ruáinggaye maitté aiyér, Ruáinggaye háitto aiyér. Ín Ruáinggaye háitto aiyér din hotará. Ruáinggaye háitto aiyér din ARSU, Islami Mahaz, Nobi Sinnar guruf, Nosrullar guruf, iín na. Tuáñra taráre ID card banai diyó noní? Thiañ hái háiyore. Tuáñra thiañ hái hái ID card banai diyé no ni? Ehón hoódde añáráre hámela gorér Ruáingaye. Ze taráre niki modot goijjó, ze taráre hélaf goijjó, ítara gorédde. Ze niki Ruáinga koum honó ekkán ailot adde hoilot no za. Iíne honódin gorédde no. Aññí Bangladecór ehón bortomane zibá niki hókumot asé, íbar ekkán yián abedon goijjúm. Iín ziín niki ehón mamela soler, iín beggún zehón oboido sorkar ibá zehón giyói, oboido sorkar ibár fokké ziín asé, ar honókkán onorá loiyóre guccá yían dahái nofaredde, e Ruáinga koumoré loiyóre dahádde. Yían aññí selec diyóre hoiyúm. Sorkar ibár fokké manúic ziín niki asé, íine gorédde. Ar gúne gorédde noó. Beggún ek dhoilla noó. Farar mazé 500 manúic asé ekkán geramot, éntun 10 zone. Faijja thiañ edde noó. Aró 90 zone afsús gorér. Háire afsús. Musúlmanoré musúlmane en gorédde noó báiyain. Mok kafer edde nogoríbou. Tuáñra zendilla gorí niki Mogoré endilla muhábbot goró, tuáñraré Moge muhábbot goríbo né? Goijjé né? Bandorbon elakar mazé eéng goríyoré, ódde nesiniti loi soledde, saladde, forók nogorí saladde, Bangladecór hókumote. Endilla Mogoré, Moge tuáñrar gaar uzu giyé né? Tuáñrar dec loiyóre haráhari goijjé né? Goijjé dé deikkó toó. Ar ze Bangladecóttun saá foittó dé musúlmanor uzu, e Bangladece Mogoré zaga di, Mogoré fíl diyóre, thennín di, Mogoré hátiyar doriya banai, Ruáinga koumoré zinosaid gorá faiyé. Afsús. Boro afsús. Añára keéngoríyoré kolma, añára kiyólla kolma foillám? Añára náki, aññí Bangladecór pablik báiyaindóre adde giyói dé hókumot íbar sofúthar ókkolóre aññí e hotágan hoiyúm, añára ar noóile kolmawá fírai di félaiyí báiyain. Tuáñra zudi hoó, añára kolmawá fírai di félaiyúm, añára ódde Mogor decót zaiyúm boi. Yián betor óibo falla. Añára Ruáinga koum ín ódode kolmawá ferok diyóre, añárar imannán e onorálla bóli Bangladecór ehón pablik báiyainde ziín niki zinosaid gorér abbar. Ítarar zalani. Añára noóile e añárar dinnán bodoli féli. Ki goijjúm ar? Ar kessú goríbar nái dé. Añárar Bangladecór kemor mazé hone kosúri gorér dé. Kosúri hone gorér, ín añára onoráre thaime thaime dahái dir. Tuáñra ítararé dóro, ítararé eén goró, ítararé eén goró. Ín dahái dir. Dhahañt falot diyé tuáñrar górot. Cóntarac falot diyé tuáñrar górot. Hátiyar zoma gorí rakót diyé tuáñrar górot. Ehón Ruáinga koumoré loiyóre ziín niki pablik asé, ailot koilot nozadde asé, onorá zudi uiththó hoilé uçér, boitó hoilé boiyér, hainto hoilé hañder, añcito hoilé añcer. Endilla Ruáinga koumoré tuáñra abbar eéng gorí zulúm goródde, eéng gorí zinosaid goródde. Zinosaid gorá noforibó. Añára zehón kolma foijjí, añárar uore gozob óiye deri. Ói, añára tuáñrálla bóli giya gorí félailám. Yián betor óibo falla. Boro afsús. Sogór faní raái nofaribán. Ó báiyoré báiye keén, zatiré zatiye keén, endilla zulúm goré. Yehudi nosárar giyat foriyóre. Hothíya háiyo Mogottún? Eé? Mogottú hothíya háiyo thenna feriyar maincé, pablik maincé. Mogottú thiañ háiyore Ruáinga koumoré zulúm goródde né, mari felódde né, fúrai feló. Añára fúrai felíbolla ezazot di. Ruáingga koumoré fúrai félo tuáñra. Mogóttu thiañ háiyo, thiañ hásil gorá foribó noní. Mogóttu thiañ háiyoré ziín néki tuáñra néki Ruáingga koumoré zulúm gorór, zulúm aró goró, goríyoré mari félo. Añárattún ar kessú nái rasta. Añárálla Allah asé. Ó Allah, iín zodi Ruáingga koume zodi Bangladecór pablik báiyaindóre kosúri gorédde zodi óile, Ruáingga koumoré hótom gorí féla, hálak gorí féla ní. Ar zodi Ruáingga koum nakosúr, niducí zodi óiyoré, Bangladecór pablik báiyainde zodi Yuhúdi Nosárattún, Mog, Buddhis ókkolóttun, hókumotót, Bormár hókumotóttun thiañ háiyoré Indiyaré zulúm gorí tákedde zodi óile, ítararé dahá. Ó Allah, yián toré diyí bisar, añárálla bisar goríya kiyé nái. Allar dorbaror mazé bisargán tulí diyí, ó Allah, tui goris bisargán. Acá gorídde mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, fottí ekzone bidiyogán saiyóre, ehsas goríyoré, nizoré nize báfiba, ó aññí imandaróre keéngorí zulúm gorír. Yián ekkánoré báfa sinta gorí, onorár said onorá loiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyoré saiyóre yíanolla beci beci cúkuriya. Aró montú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.